Nakasagana ti lokal na gobyerno ti Baguio City ang mangipaay ti tulong kadagiti taga Baguio nga OFW idiay Iran gapo iti gubat iti nagbaitan ti pagilian ken iti nagkadua puwersa ti Amerika ken Israel. Sigun kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong ururayon da no adda ti listaan dagiti OFW manipud syudad na iraman iti tensyon ti dua pagilian. Dinakamat na ati Department of Foreign Affairs ti adaan akem para iti panakapaawid dagiti OFW. Ngem iti kanito akasapulan dati assistance ti lokal na gobyerno ket si dadaan a mangipaay iti anyaman nga assistance ti LGU. Makikikoordinar damat lang iti Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration tapno maadaan da iti datos. Paalam lang nila sa atin, they can always mail us. Alam naman, meron naman tayong website wherein they can always send their messages, their complaints, and their concerns, and then we will always refer them to DFA.